Hello, nyob zoo sawv daws na. Hnub no ces tij laug Tsis Nuj nws nyob rau Xeem Las nws tuaj na yom. Ces hnub no kuv coj nws mus ncig peb lub zos thiab peb lub teb chaws nyob rau lub nroog Mus Kas Tsais. Ces yog li ntawd nej cov phooj ywg sawv daws ho los nrog wb mus saib peb lub zos saib nws ho yuav zoo li cas. Coj nej sawv daws nrog peb mus ncig peb lub zos ntawm no ces peb lub zos na, tsis yog peb lub zos, lawv lub zos tsev kub hnyiab na yom. Ces nej cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv uas nyob txawv teb chaws nej xav pom peb cov zos nyob rau pem yav toj siab na yom. Ces kuv yuav coj nej mus ncig saib peb lub zos nyob rau puag pem peb cov zos toj siab na. Yog li ntawd nej nrog kuv thiab peb mus ua ke yom. Es koj tus txiv mus los qhov ntev os? Twb mus los ib xyoos lawm los? Lawv tsis tau qhia rau nej hais tias mus nyob pes tsawg xyoo? Hais tias ntawm no los cua loj loj no ob hnub li los cua tsis. Tim no dhau tag nrho li lawm, lub tsev nyob nuav ne, kuv tab tom thaij tso no. Tej no pob tag yog. Sab tag kev li tag. Nws lub tsev lub no yog. Lub tsev lub yog li no rov qab khu los lawm xwb. Thaum ob nam tuaj wb twb tsis xaav li os, xaav ntshe cua twb muab tshuaj ya. Nag tu me rov qab los, rov qab kho dua xwb puas yog? Ua Hmoob laug Hmoob muab niam txheeb nyam rau rov qab yuav. Ces cas wb tuaj tsis los ncaj lub sij hawm ntawd. Qhov nej tsis tuaj ne, nyuam qhuav dhau 10 hnub lawm cas rov tau sau xwb no. Li ntawd xwb puas yog? Wb ho tuaj tsis ncaj thiab ces. Ces nyob zoo nej cov niam cov txiv los yog sis cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Ntawm no ces yog ib tug niam tij los yog ib tug niam, nws nyob ib lub tsev txom nyem zoo li nej pom no na. Ntawm no ces yog nws lub tsev, wb tuaj ua qab zog ces wb ho tsis pom thaum cua los loj loj cua muab nws lub tsev tshuab ya tag na yom, ces wb ho tuaj tsis ncav lub sij hawm ntawd thiab. Ces nej cov niam cov txiv cov ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg pom no los ho pab hlub nkawd ob niam tub ntawd no ces tshuav tus niam tij ib leeg nrog rau cov me nyuam xwb na yom. Wb tsis paub thiab ces. Lub ntsuab no. Ntawm no twb tsis ntxav raug cua sub mas, ces cua yuav muaj ceem luaj li. Pib tim lub rov tom ko ces los xav tag nrho txheej sab nraag li, sab tag kev nrho puab pib lub pem saum ib pawg no ces ya tag nrho pib sab huv huv li. Wb ho tuaj tsis ncav lub sij hawm ko thiab ces wb ho tsis pom lub sij hawm ko thiab. Mus tod. Zoo nkaus yog sab tom tsob xyoob nkaus sub na. Sawv daws tuaj mus rau pem lawv lub zos Roob Ntoo. No peb cov zos nyob pem toj siab ces nws yeej zoo li no xwb na. Peb teb chaws no pob kws ntau heev os. Yeej yog mus tom sau sub na. Nyob zoo niam ntxawm, wb los thaij koj me ntsis pas laib os. Tam sim no wb yuav mus no tau. Ntawm no na, ua ntej ntawd ces cua los loj loj kawg ces lawv tej tsev no piam tag. Zoo li qhov nej pom no yom, peb nyob pem toj siab ces nws yeej zoo li no na. Nws tej tsev tej vaj tej tsev no nws piam tag huv si lawm. Ces kuv coj nej mus saib tom saum no na. Es nws mus raug txim lawm los? Raug txim lawm puas yog? Tam sim no ces tshuav uas koj thiab cov me nyuam nej lawm xwb los? Cov, neb muaj tsawg tug me nyuam lawm tij neb? Neb muaj peb tug me nyuam los? Cov me nyuam hlob mus